Ce stanno tanta tavole cu perzone assettate che stanno chiacchierianno. A una ce sta assettato Totò Massimo Troisi e Pino Daniele. Mentre stanno arraggiunanno, se blocca Totò e dice, Maronna mia, guardate 'a luntano chi sta arrivanno 'ncoppa a chella nuvola azzurrina. Chi è? esclama Massimo Troisi. Totò, senza nemmeno le guardà, esclama, 'O principe aveva bisogno d' 'o re e oggi è arrivato. Mentre ferneva chesta frase atterra 'mparaviso nu scugnizzo cu na capa riccia. Maradona? si domanda ad alta voce Massimo Troisi. Diego, ma è ambressa pe sta ccà? Risponne Pino Daniele Massimì, 'o ssapimmo comme fa 'o core quando s'è stancato. Nun fa manco tiempo a mettere 'o pere 'mparaviso che s'aiza da luntano nu furastiero, uno 'e chille senza razza, senza dignità, ca manco se sape pecché se truvava là. O Signore, Signore Dio Onnipotente, ma che ce fa chisto annanze 'e piede vuoste? Chisto è nu drogato, chisto è nu manesco, Chisto è nu fetente! S'aiza Dio 'a copp' 'a seggia e senza dicere na parola fa scatenà n'acquazzone ca allaga tutto 'o paraviso. Guarda a tuttu quante e esclama, Ccà stammo 'mparaviso, nun po' chiovere. 'O ssapite, è overo? Chesta nun è acqua normale, so' lacreme 'e napulitane. Si chillu scugnizzo dint' 'a vita ha fatto cchiù 'e nu peccato e nu popolo intero chiagne e se dispera, Significa ca dint' 'a vita nun ha fatto sulo 'o mmale. È nu peccato c' 'o pozzo pure perdunà. Guagliò viene ccà, viene a fianco a me, viene a t'assettà. S' 'o piglia sott' 'o braccio e dice, Io so' Dio, cierti ccose nun m' 'e pozzo scurdà. E cu na faccia 'e nu surriso strano ce dice sottovoce, Sconta l'urdimo peccato, damme n'ata vota 'a mano.